Halo guys, untuk my channel. Di video kali ini aku akan ke Homesel Squishy. Langsung aja kita guys ke Homeselnya. Sorry suara kecil. Jadi langsung aja yuk kita ke Homesel and let's get started. Guys, kita langsung masuk aja yuk. Tadi aku di situ, di sini tuh lagi banyak acara jadi ribut. So kita langsung aja masuk. Itu dia kayaknya Homesel Squishy-nya. So guys, kita langsung. Iya, kayaknya ini sedikit. Ini kayaknya kasir, Mbak. Di sini udah banyak stok baru ya, tapi sudah habis. Ya, karena sudah banyak pembeli. Karena di sini banyak anak-anak. Maaf ya Bu, karena kalian bisa lihat itu banyak anak-anak. Ya, di situ banyak anak-anak. Ya, langsung aja yuk kita berbelanja, Mbak. Ini shopping bag-nya ya, Mbak. Ini shopping bag-nya. So kita akan belanja gitu. Yang kudu. So Mbak, Ini ada pembaca. cepat kok. Mbak, ini yang di packaging nggak boleh di squeeze nggak? Iya. Boleh tapi yang nggak di packaging ini nggak boleh di squeeze. Boleh yang gitu, cuma yang pakai packaging cuma 2. Oh iya, makasih. Ya, saya akan pilih. Ayo kita pertama guys, aku dari sini. Wow, ada princess. Jadinya itu princess ini agak kalian bisa catat namanya. Ini princess harganya 5.500.000. Oh, mahal banget. Aha. Jadi so, aku mau beli ini. Biarpun kita nggak boleh di squeeze. Tapi saya kasih gratis. Ya, itu dikasih gratis. Ini di sini tuh Mbak banyak diskon ya? Iya. Banyak. Oh ya, itu Mbaknya 2. Tutnya. Oh ya, nggak apa-apa. Ini ada milk. Ini ada milk, tapi milknya udah. Mbak, ini yang crack bisa didiskon nggak? Bisa. Oh ya, aku nggak beli ini deh karena wow. Dulu ya Mbak ya. Saya mau pergi dulu ini. Ya, nggak usah. Ini ada strawberry. Sorry ya guys, aku tuh nggak tahu Homeselnya di mana. Ini tuh guys, Homeselnya ada di Antang, jadi dekat warkop. So ini ada strawberry, jumbo strawberry, tapi udah crack, tapi kan di diskon, jadi aku mau beli. Ada yang baru Mbak. Wow, ini baru dibawain dari Mbaknya, Daban. Wow, ini wangi banget guys, cium. Ini Mbaknya cium ya, Mbaknya. Ini aku mau beli deh. Ini Mbaknya cuma bilangnya cantik. Ya, ini nggak boleh di squeeze, nggak apa deh, aku beli aja. Boleh. Wow, Pinjam. yang dulu. Oke, Mbak, ini aja ya belanjaan. Ini nggak usah ya Mbak. Diskon. Ya, aku borong ya, Jadi Mbak, nanti ada packagingnya ya. Nanti ada 13. banyak lagi totalin. Yuk kita tunggu. Saya kasih gratis 2.000 saja. Ya, jadi 2.000. Lalu ini tuh bagus banget, jumbo. Tapi kok di diskon? Oh ya, karena packagingnya dulu ya. ya Mbaknya pergi ambil packaging. Ini kayaknya Mbaknya. Oh, ini packagingnya semua. Ya, ini Mbak kasih ya Mbak, kasih rapiin dulu ya, kita tunggu. Jadi itu Mbak, ini sudah dikasih kris semua, jadi kita akan bayar. Pas nggak uang aku? Mbak, ini uang aku pas kan? Ya, makasih. Segitu dulu video dari aku. Jangan lupa like, comment, and share, subscribe ya teman-teman. Dadah.